Peb tuaj saib seb nawb. Kom tus dab laug thiab tus ntxawm nkawd nrog wb tuaj, tuaj saib seb kuv muaj ib lub seb uas haum siab. Seb ntau ntawd. Kawg lug no, cov no mas zoo nkauj tshaj. Cov seb no zoo nkauj, cov no mas seb nom xwb. Seb zoo nkauj tshaj plaws li lawm, tiam sis tsis muaj nyiaj txaus yuav cov kib xwb. Niam ntxawm hlau cov no na. Cov no mas 21 xwb. Tus ntxawm thiab tus niam ntxawm, tus xuab saib pem no ces yog tus dab laug. Niam ntxawm hlau lub yam maug na. Cov no ntxawm tsab cov sab ne. Seb zoo nkauj tshaj, tab sis tsis muaj ib lub haum siab. No eeb me tshaj yom. Siab tshaj. Seb no zoo nkauj tshaj plaws. Nrad zoo nkauj muab seb ntau dua lub na. Khaub ncaws tshaj plaws. Khaub ncaws, lawv muag khaub ncaws thiab muag seb thiab. Sab pem no los lawv muag seb thiab lub tsev pem no muag seb muag khaub ncaws. No ces yog tim peb lub hiaj na. Seb txog qhov twg los twb cov seb zoo ib yam zoo nkauj heev. Peb ces zoo nkauj ib yam no xwb na. Seb mas ntau tshaj plaws li. Kuv tso lawv zoo nkauj tshaj. Tso lawv tib co ib haj no puag tod zoo nkauj heev. Seb ntau dhau lawm, lub twg los lub zoo zoo nkauj ib yam. Tsis pom qab yuav lub twg li na. Cov no ne, cas cov no txawv luaj yaj. Laj no tau laj. Koj cov nej hais tias zoo yij cov mus pw. Tau nug no, tau nug no, wb nug 823 no. Pheej diav ne. Yuav pheej kawg poj niam tsis paub caij ne. Yuav lub seb no na, tuaj saib tag, tsis muaj ib lub haum li, lam yuav lub no. Lub no los yog seb tshiab na. Nws tab tom rho yam twg rau. Tuaj ncig ncig ib hnub no. Ntsia lub twg los lub zoo ib yam xwb.